Pininal tum Karbilo Chare song Madam de KSA Bokajan District Committee pen Herangke Mai ki pha Nangkoklam Thebange Laposon hello Eastern Karbi Anglong Police Principal Dr. Anil Chandrudas Alangli 2019 pen 2023 Lana Parmana Pan Alangli Excursion Poisa La pen seminar poisa alangli la ningkan thok ma Parmana Pan la excursion poisa kachupangli la suputha posin youtube pini Herangke mai bange phapona koklo lasi lainlo alam the bange la pson hello je ladak Eastern Karbi Anglong College labangso student dom 2019 pen pining 2023 an la anang bong dak Eastern College student atum excursion damlong lipin council pen bangke release bomb badang di niltum I RTI truly penitum marilo lapen a report samilong lo lasi 2021 25 February laso anikan si labangso 1.5 lakh paisa tambe release lo council pen badang di IS office pen bangke setami alang lia bangke non putok anta labangso paisa paklang na paklang tle lapen student banta excursion ki badami phantame nonda katisi gabe lalo lapen isi bangke seminar tangka tamila posanda thaklo halata 25 February 2021 arni sivelo karigesa bangke halata 25 February 2021 excursion lapen seminar bangke 1 lakh lapen excursion bangke 1,50,000 lalo lasi pachu bangke nirtum report ke longa bangke excursion no paisa posin nirtum longshot 1,50,000 tame nona final tu mako report long tholo 1 lakh bangke nonanta lata seminar paisa tame nonda crossly made utilize le lasu posin nirtum pini bangke ningkang thulo madandi ining jangje thulo alangli lapuan student na poisa le ningkang ki thom kibi lapen alangli kipat he son bangila dak dupik la ningkang thom bang same ek corona do lapen exam do lapen gold silver jubilee do posipu setame ningkan siang bongke cikloyon krehini do tangti acikloyon tinta alang tum exam do werno ba Anil Chandrudas alangli exam acikloyon mang dami exam padower ma padante aciklon bang ta program padower ma la college student atong phan la excursion anda pada mapor viset la pen seminar anda bia por viset la sinel tum karjuang tung alangli kopia thesi laan student na atangka khangrelo la pen kopia pose alangli student atong phan matha plot lapen student do alive long alang tum kai interfere dun badang lapang so poisa bidun red ke alang li ara davi posin tum jong pong tum lasi niltum karbilo chade song ben bangke lake kroin elo lasi alang li bangke corruption veklo lasi alang li phana bangke karbilo tum mas council arona tang pen alang li phan bangke action and vek ngai posin tum ha pong tum lo Dr. Anil Chandrudas Principal Eastern Karbi Anglong College labangso aputha bangke pachu niltum true RTI penkilo bangke 1.5 lakh lo setame ako aphinel tum ako report long tholo 1 lakh lati total bangke alang liningkan ki thompen nitum report kelo te pote 2.5 lakh paisa lo 2.5 lakh paisa alang li labangke scam vek lo posin nitum labangke chong thibut lapen scam vek lo posin nitum lake chong ponji lasi labangke labangso niltum ka complain kipaledam rayason terang ACS Karbi Anglong Mas Council alang li pensinutum labangso putha ke complain lo alapen alang si ayo lo madati inquiry officer si alang li niltum ka chitong cheng hotami la son lo je college along madati education labangso part lo bangke phoke vel chu sitame labangke scam lo lasi labangke nevek pu puse alang li na pudu sitambe lasinon bangke alangli labang so alam the pensinon ne to bange jongpon hitung lo lasila 2.5 lakh paisa alangli
Dr. Chandra Das alangli labangsu arai laga poisa ki chu badan de la ki pangli mo bangke la ke nep vek nei pusin tum hangpon lo la bangke lapen aku ni hangpon itu mangke la hanlo Rajeson Terang ACS officer alangli si inquiry officer lo posi alangli ladak college long alangli la field lo bangke bang vek nei pusin tum hangpon lo athe non niltum arjiding pik lo chiklon truck sian bada dolo kopi posi ladak field inquiry bang ve delo college long kopi posi bang ve delo alang li fantami niltum la bangke isi aku son ko lo mada de alang tum angpong kopi ni understanding dokong ma puta arjubong tu ingtung doblo athe wangpo puta wang ve laki lasi alang li tum fantami amithang duty pulutai duty ateng bangsi jiklem nangji madang di jiklem tha posin tum karbilo chardi asomen bangke hangpon lo athe alang tum jong si otip the pulutang te ma alang tum le ode pulutang de kumasi olang lasi action na bangke en vek nei posin tum bangke hangpon lo lapen karbilo chardi asong phan Dr. Anil Chandra Das bangke baseless punang pu lasi baseless dang ki pu ke lake alang li chok chi pik lo la pen tum condemn lo lang li phan la lai kado kavita me retain se do lasi lai lo alang li phan bangke ndili himben juneri ponang do bangke karbilo ton mas council Dr. Tuliram Rong Hang CM alang li phan me juneri pong tu alang li labang so pu tha ko bang action en vek nang ji posi hangpon lo lapen higher education in charge EM Sir Richard Tokbi alang lipan sambil labang so puta bangke action en vek nang ji alang lipan Anil Chandra Das apan bangke suspension binai posi niltum hangpon lo athe alang li pachukidam tang ahud ba enetum 28 ahud alhai RTI bangke paklang pon bangke 1.5 lakh setame puthot angpong lom aku netum long thulo 1 lakh poisa seminar poisa setame api aku klang huplun lo lasi api ong klang ong lasi labangke thetan scam lo lasi alang lepan bangke action en vek nei pusun tum kan belu sare men hangpon aku jong si action en pon pe pulutan netum mahin pastame aku putot alang phatame kasi song bangke teng pon ko pusun tum labang so atheng lu hangpon lo Difu Government College tum ke nili tum abes lo 2019-20 apil abes tum lo laso session along pen abes tum ke alang litum hola so lockdown dokok 2020 ningkan ke stamen labang so api bangke alang tum han lockdown parda api alang litum han laso poisa pilo alang tum ke excursion na dam etlo labang ke saben nili tum Eastern College bangke lockdown po amen pen patong lok man puta damlong le la pen pena program po amen patong lok man si damlong le la bangke nili tum Eastern College tok man si damlong le chot la 1,50,000 ke Wala perman mo, mana bitai si dam perman ma, mana bitai to mena perman. Labang ke batai si perman. Tapi alam ni Jepang ni ke kuana tangka Jepang ni ba, alam ni pulau 1,50,000 tangka ke bibe la bosi dalam tang rangkia malong alam ni pernah. Ada la langsung tak Alangli pulo 1,50,000 so paisa intake do pustame la so paisa ka alangli intake do alam ke nepen niltum chinkida pustame alangli pulo 1 lakh paisa ke dolo sarme stabini ne non server job use that inte alang ke utilize ke lake excursion paisa bode belegong utilize ya right se avelo ta right ave boy fis tame nitum mathalote alang tame choglo nang pg pulo de nitum same isia khalo nang papinang pustame khola so tame aphai bang enel tuma 1 lakh vet pusinang than tame non RTI jog da pike 1,50,000 ang klang rop alangli lake scam buse mathanang punang kokpo alangli labange ladake 50,000 ho so da pipo sinil tum han student union pen ke dam nang than thedelo mate nitum student tum ben hoi pen ka ching kidang pipo si 1,50,000 do po sang than thedelo asila bang solong alangli alas ki dip do kok polo de lage kichu pole pupete nangli tum rat atum ta ko pc pu polake alangli kichu thek lolo lage Bagam so tangka ke ni kichu wali pc alangli na gadam tang po hut lam clarity pano je lam so ta ke ni retain pen se lam clarity pano tangde lale tulma lam so ta ke ahok si jipi do butang ma mate lage ahok le ke jong bona li ahok kali puji athema alang tum pulo hodak ketok excursion dam 2019-20 session dum se kedam bus hodak se ketok ayar bang ke 2019-20 la so 2019 sa alang tum dam 2019-20 session dum le kedam 2019-20 session bote la ke nili tum lo asi alang li ke hodak ke pudam bang alang li totally wrong la ke
alang litum year bang ke 2019 laka hoklo session ke dam ke 2018-19 na session num se dam lo tame 19-20 session labang nilitum mang ke non puani ta dam long lela apoisa ka langli intake do palam bang ke la ke non api alangli jitu nilitum pre la complaint audit la so press me do that api intake do palam ke bang chos tame aprang mala so intake do palam office tame langli mopen polo 1,50,000 apoisa bong da langli 1 lakh si nilitum ini nilitum statement ma union men ka jingki dam tame la so lam ke nampak lang don chopiti Pini Ferranke abitung numhan nilitum karbilo charlia song pen nalitum han korang thoka jerlo la sepini la bangso appraisement hoi pen nilitum ke jong ponji duola athenon isi pen sida klang lo chukadam tang alang ri 29 November bang alang ri reply chipli nilitum 28 dolo 29 reply chipli la se usut pulo je alang kachipat he chipare joini si husutame alang le advertisement pidalo seta pini tum complain lo alang li tum warning budi long chengwai pen ma chibitru thudalo seta ajan le claim ni dami tame warning budi long kopi ma chengwai tengsi alang le tum implementation part dam nei daga chok chidelo mande number 2 bang ke mopen scarson alam tame covid-19 amen pensi lahai pathi pensi alang di fund release le dalo lason na se non kijusi nili tumi puje lam bang ke kopi loma blong le ke damtang apor ho dak stankar binglong college warning budi along president apos ke lake ko mat si dak borjan MAC elected ma hola fansi la bangso president apos ke pp warning budi ke damtang apor ex MAC mate ex EM lo ma deputy speaker lo sarlong kitimong alang li period ho ke alang li fansi pilo tapinya ni pilo de kajeplang la so college no inut luthan bang principal Balibatar High Secondary alang li fansi la bangso warning budi apos long ke pipondel lake totally warning budi aron karkan pusil tum boje athe dak resolution do komat ma ladak locality borjan ha barpen elected to mansi piun choje tanon alang li pilon alang li elected amonet ma ladak amonet ma latakali si latame totally alang li karkan lo lasi karbinglo autonomous council kachari ke the ding napan li tum chuning reji dak locally am do sar soljorong pha nang listame laso puthak bangke langchari dunangji athe pima plongte ladak karbinglo autonomous council kachari ke the ding napan lang plus se alang li labangso stan karbinglo college long warning budi aron stam alang li arkan bondelo sona dasi laso puthak arsik jit akang sai kapat dun nangji phan litom karbinglo autonomous council EM Richard Tokbi sarban me chuning ri lo alang li rideng si ka chengsi tan litom complaint pidam lo lasinon kapat jut si setame alang li phan akang sai pado vek na ji lapen ke jut si karbinglo autonomous council sa Dr. Tuliram roha alang li phana chuning ri lo non ilitom karbiang long aha barlong quality education ka pamanji phan kiklem ke dam bom along la puson anong no alang li ka chumatha bangali tom lang ding ni pusin ang li tuman chuni rilo si prabjin pen alang li phan karbinglo autonomous council aron ateng pen alang li phan kansai padupon vek ni pusin li tom karbilo charli song ban sontak bana bollo adela vacancy kotha ke karbinglo autonomous council pen le tipe ulote akan song akan tu tum pen ta chok alang li pulo dihin bengela bai thang objection ave badu bela pida chok adela karbinglo autonomous council pen bang so vacancy ke PG fan awar sai mate aja ko mabide banani tum lo maksud ta ke pulo la sopo tha ke la lo nili tu budam ji ke vacancy alang li ke cheng mesi totally pachok chedalo directorate of higher education Guwahati pen se alang li la so concern bang si direct principal alang li pen si la bang so advertisement e call del tamen ni tom complaint join ni alang li chibe dolo ale alang li jong se opoti e plong de copy kam lo da alang li ke interfere ni alang la so hormu concept and direct alang claim me ke concept and so athe da ke third grade and fourth grade bena ke people advertisement pion ye de pion da athe la ke na class A class B limati pion pion ye de la so possibly tom pui bang ka da totally alang jok che la ke mislead lo da alang chok che la sin li tom pudai alang lo la dak tame kang sai podo ne non bang ajala puna alang li jong si chok polong de opi kam si alang li la bang so a vacancy advertisement na contact na bo alang contact de ne non alang people lo chibe do na ko chok che do polo mate la si lang li tom pui lama ade non ale tu ki jot si la stanker beno principal fan karbinglo autonomous council kicharia tu fan non ki jot si alang li fan ko pi kang sai mani
pense nanti tumingam sama le bahkan justice long kita la so ko tha la han lo non nilitum ke do an point na baklang lo isi pen isi alang li scam da do lo nepotism do lo alang nu scammer lo de la so long lang dam long di sia college kachari calon permission ji plong de alang li chupang lim da vede nang ji la pen da college long kachari calon tame arona te si chari calon ni alang li totally failure alang li principal of post long declare ke la se alang li bhana bang ke carbon autonomous council pen so da kang sai ke do nei po alam the la lo isi pen si ka chupang lim long pen nep lu plong da alang li bhan R2 pen pasoni principal of post pen athe alang li jong se chari bong lo plong ne ki bang jilang bang ke la so college bang ke akang ting na sidang bong pu besin litum bang ke chuneri padon Tante kalau benar mas konsel kan yang se orang so nakang sai confident prote nangat ki bang jilang apor कैसे बन कुपी कच्चे सॉन्ग से देखों को la so pu tha ke nilitum ka chi song abang ke kang ton na pugalila jong se alang litum la bang so pu tha klem klip long nilitum an su se kang to yang deng dam ni ka chi song hi pan nilitum chi sik pon